Bella ragazzi, ben tornati qui sul canale Granas e sono Xenic insieme a Codesta, grandissima, bellissima ragazza In molti non ti conosceranno perché diciamo l'ultimo video che ho fatto con lei è stato tipo due mesi fa, tre mesi fa, qualcosa del genere Ed eravamo a... posso parlare? Grazie Ed eravamo a tipo 3.000 iscritti, qualcosa, vabbè, giù di lì insomma E niente, siamo tornati oggi con un nuovo bellissimo video Invece che GTA faremo Omegle, quindi tanti segaioli Tanti E anche voi fan perché ho detto di mettere l'hashtag Pera in onore a Daryl appunto per incontrarci Quindi non lo so, possiamo far iniziare il video E' bellissimo fare così, quindi tu durante il video farai così ogni tanto senza farti male però Mi sono rottaggiata Ah, lei ride e basta, lei non parlerà mai, lei riderà e basta Eccola Vabbè, e... A tra poco Ma che cazzo vuol dire, devo fare la foto? Vabbè, lei è lì, c'è Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Vabbè, lei è lì, c'è lì Lei è stato sul cellulare? Adesso la mia vita è completa No Ma che cazzo fai? Mai una Guarda se ti fai una pippa Tranquilla Non te fa le pippe su Megle Capito Ciao Ti saluta pure lei salutala Ciao Ma come stai io Ti sei fatto qualcosa Male male esorcista Ah porco del collo Yo Aspetta aspetta Ok E' più coatta lei Te lo giuro è più coatta lei Dai gira Tranquilla Porca troia se fermasse chiunque Pure nonno I soldi Ancora la paghetta stavo aspettando Mamma mia c'è 500 euro da retrati Nonno Come non mi senti sto porlando come i cani No Non ho le mani Cambiamo E andiamo su chat roulette Ti devi fermare proprio su questo Eh giustamente Via Ciao Si esci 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 Perché c'ho Italiana I love boys who speak french Vai Parla francese tu che sei un uomo Oddio Perché li sta trovando Perché non li cercano tutto il mondo Ma c'ha le preferenze del cazzo A pezzo da merda che stai a fa Magari Ti fai morire Io Io Ma da fuck a bitch Vedi ce l'ha pure lei Guardate BAM BAM Yeah Dai mi hai spaccato il naso Lo so Messi Maradona Aguero Higuain Sti pezzi qua No Non mi senti Non mi senti vero Ti brudo il naso Non mi senti Gli uso hipster Grazie zia Però non Non mi senti Perché ridi Mi senti Che cazzo ti ridi Perché ride Oh mio dio Ma chi sei Cosa cazzo hai È male infatti Vabbè Questi bug Ma Ha capito adesso Oddio mio È male No Vai Oh guarda Come noi Un uomo una donna Vai Fammo scambio di coppia Vai Tanto era mia cugina Quella no Mamma mia Peccato che c'ho il cappello Che mossa ragazzi Repubblica cieca Brava Oddio Brazell È in serio I Martin Io Che è Ma che cos'è È una canna Grazie Vau bomber Vai Fuma Fuma Aspetta Aspetta Te la Sì ce l'ho io Ce l'ho io Ti è Accendi Accendi Ma non ti capisco Porca puttana Quanto cazzo Urli Fa mangiare urli Pezzi De merda Ma che è Swag Swag Grande omi Omi atoll Lo conosci Non mi sente Applauso Complimenti Sì però toglitelo Tu lo devi togliere Vabbè ragazzola è stato un piacere stare qui con voi e con mia cugina Dai Granas è tutto Da Xenic è tutto Da È l'ora È tutto Ci vediamo al prossimo video Bella